olamaysız, çünki siz yaş. Meselâ, başladıñız oquma, birinci sınıftan başlaysız oquma ve bir de bir grafikada til keçesiz. Til, edebiyat ders, şu cümleden, soñra dörtünci, beşinci, altıncı kurslarda fenler keçesiz, botanika, fizika, himiyalar. Şay etip, on, on bir yıl devamında bir grafikada, bir tilde ögrenesiz fenlerni, tasil alasız. Köz ögüne ketiriñiz, şu on yıl, biz evel on yıl oquydıq, şimdi on bir yıl. On bir yıl içinde alğan tasiliñiz bütün ömrüñizge tesir ete. Bala olsañız da, pek tesir ete. O qadar ki, başqa tilni ögrenmek içün, şu arada ögrenmeseñiz, mektep devrinde, soñra qıyın ola, yani öz başıñızğa ögrenmek, siz mecbur olasız o, o devletke barmaq. Meselâ, inglizce nasıl tez ögrenmek? Tez-tez ya İngilterede olmaq, ya şimdi qulaqlıqlarnen beraber diñlep az buçuq ögrenmek. Ve bütün ömür, 100 yıl devamında bu mektepte ögrengen şey, ögrenilgen şey, yani sistema, grafika sisteması ve til sisteması, ondan ayırılıp olamaysız. Mına, meselâ, başqa tilni ögrenesiz, o tilni, o fikirni ciddiy añlamaq içün siz onı kene de transliteratsiya yapasız, transformatsiya yapasız bu tilge, özüñizniñ tiliñizge, ögrenme tiliñizge. Men sizge misaller ketireyim. Bizim yazıcılar, meselâ, Şamil Alâdin, Yusuf Bolat, olar bala çağında olğanda oqudılar Qırımda. Meselâ, Yusuf Bolat 1908 seneniñ balası. Demek, 1908 seneniñ balası olsa, yedi yaşında, sekiz yaşında mektepke kete. Ögrene, arapça grafikada tasil ala. Aynı şekilde Şamil Alâdin ve başqaları. Men olarnen beraber çoq yürdim. 30 yıl qadar. Ve olarnıñ bu inceliklerini añladım. Şamil Alâdin ve Yusuf Bolat ve Şemil-zade ve Reşid Murad ve başqaları şiir yazalar, yahut bir eser yazalar. Arap grafikası. Başta. Arap grafikasında yazalar. Soñ derece, demek, göñüllerini açalar, yazğan şeylerini özleri de canı-cigerinen añlap yazalar. Soñra o arapçanı alıp, arap grafikasını alıp, kirilcege çevire ediler maşinkağa. Eger de bir keretin kirilce başlasañ, yazıp olamaylar. Men onıñ şaatım. Mına Şamil Aydın nice yazğan şeyleri bar. Yusuf Bolatnıñ. Şamil Aydın 1912 seneniñ balası. Şemizade 1908, Yusuf Bolat 1909. Yani bu qadar sine grafika. Şimdi biz latin grafikasını neçün ögrenemiz ve ögrenecekmiz? Bu bizge bir belkim yañı grafika degil, amma bizim tasilimiz vaqtında o, o grafik sistema tasil olaraq yoq edi sizde. Siz yalıñız inglizce ögrengende o grafikanen oğraşa ediñiz, doğrumı? İnglizce yahut almanca ögrengende. Amma bütün başqa fenlerni keçkende rusça ögrendiñiz kiril ariflerinen. Bugün de, meselâ, inglizce ne qadar güzel bilseñiz de, siz rusça kibi özüñizniñ fikriñizni izaat etip olamazsız ve kirilce yazmağance canıñız can olmay. Çünki kirilce tasil aldıñız on bir yıl devamında, birinci sınıftan on birinci sınıfqace. Köz ögüne ketiriñiz, bugün de yavaş-yavaş Avropağa yaqınlaşamız ve latince biz bilmek kerek, latin grafikasını güzelce ve ondan da ğayrı Tair ocanıñ, demek, teşkil etken kursları, bu öyle bir latince ögrenecekmiz ki, Qırımda 1928 seneden başlap 1930 senesi, 38 senesine qadar latince grafika çalıştı. Bütün kitaplar latince çıqtı, gazetler latince çıqtı, latin grafikasında. Ve o kitaplarnı bugün oqumaq kerek olacaq. O kitaplar arasında mükemmel şeyler bar, bugün de öyle şeyler yoq. Bugün de olamaz. Meselâ, bizim klassiklerimiz Ümer İpçi, Cafer Ğafar, Abduraman Qadrizade ve başqaları, olar rus klassikasını qırımtatarca çevirgende latince grafikada neşir ettiler. Kelecek derste mıtlaq, Tair oca, men bularnı ketirip kösterecem, ya slaydnen beraber, ya da böyle şekilde. Ve ondan ziyade qırımtatarca siz tapıp olamazsız bugünde. Yani bularnı yazğan, tercime etken eserlerinden ziyade. Şolohovnıñ, meselâ, Aqtarılğan qırtışlar, Podnâtaya tselina, Gorkiyniñ, meselâ, Mat romanı, ya, Ana, Serafimoviçniñ Jeleznıy potok, Demir taşqını, tatarca, meselâ, Voyna i mir, rus Tolstoynıñ Cenk ve barışıqlıq, roman olaraq. Ve ilâhre. Atta İlya Ehrenburgnıñ Trubka kommunara, Kommunarnıñ tütün çubuğı. Şay etip, bütün bu eserler, yüzlernen eserler latin grafikasında kitap olıp çıqtılar ve bugün de olar kütüphanelerde bar. Gasprinskiy kütüphanesinde, Moskvadan ketirile, çünki Moskvada saqlandılar o şeyler. Er vaqıt Talebeniñ aqlına kelmek kerek. Latin grafikasından endi arap grafikası. Arapça yazı sızı. Neçün arapça? Çünki müsülman dinini qabul etken soñ Quran-ı Kerim ve başqa diniy kitaplar o grafikada başladılar kelmeye ve o grafika bizim esas grafikamız oldı. Yazımız, arapça yazı esas yazımız. Biñ yıl devamında, belkim ondan da ziyade. Eger de biz alsaq Ğazı Mansur ve Melek Aşterni, Aşter Melekni, Bağçasarayda kömülgen Melek Aşter, men bazıdan aytam, Bağçasarayda kömülgen, bugün de mezarları olğan şahıslarımıznı, olar Muhammed Peyğamberniñ sahabeleri ediler. Yani Muhammed Peyğamberni körgen adamlar. Muhammed Peyğamber yedinci asırda rahmetli oldı. Demek, bular da yedinci asırğa ait. Bular mında keldiler musulman dinini yayratma. Amma, yani, eñ başında olar keldiler. Olar missioner olaraq keldiler ve elâk oldılar bu din yayratqanda, savaşlarda, nelerde. Yani, bu grafika mında başlay kirmege Qırım içine yedinci asırdan. Ebet, onıñ neleri qalmadılar, o yedinci asırdan yazı-sızı qalmadı. Amma adamlarnıñ mezarları bar. 500 sene evel olarnı yañıdan canlandırdılar, o baştaşlarnı yañıdan tiklediler. Buhara şeyhleri kelip, onı İsmail Gasprinskiy yaza. Yani bu dört-beş yüz yıl evel yapılğan şeyler nafile yapılmadı. İsbat olaraq, çünki tarihte bar o şahıslar, meselâ, Melek Aşter, bugün de arap yazılarında olğan, arapça yazılarda o şahs aqqında ayrıca malümatlar bar, kim edi, nasıl edi. Amma bu arapça yazı yedinci asırda başladı. Ondan evel bar edimi yazı? Ondan evel ne yazımız bar edi, meselâ, türk qavumlarında, türk halqlarında? Yoq, yunan degil. Dört-beş türlü yazılar. Dört-beş türlü yazılar, bular ki, run yazısı, ya, bu biz bilgen Orhon-Yenisey yadikârlıqları, run yazısı. Bar edi mani yazısı, manihey dininen bağlı. Bar edi brahma yazısı. Bar edi uyğur yazısı. Yani dört-beş türlü yazılar, olar bar edi ve o yazılarda eserler, yazılğan eserler bar ve o yazıların nümüneleri olaraq men sizge, Alla qısmet etse, ketirip slaydlarnen kösterecem. Mına, meselâ, bu rum yazısı, bu brahma yazısı, bu mani yazısı, bu uyğur yazısı ve ilâhre. Olarnıñ nümüneleri bar kitaplarda. Bular eñ eski yazılar. Türk Kaganatı olğan vaqıtte, altıncı asır zamanlarında, Türk Kaganatı olğan vaqıtte, Çin taraflarında bu yazılar ve ondan qalğan abidelerde, meselâ, Orhon-Yenisey taşları, Moğolistan, Orhon. özenleri etrafında olğanı içün olarnıñ adları Orhon-Yenisey yazıları dep adlandırıla. Taş olaraq tura ya. Kâğıt olaraq da saqlana. Meselâ, o zamannıñ terileri üstünde yazılğan yazılar da saqlana. Soñra, şimdi Germaniyada pek çoq saqlanğan Turfan kollektsiyası dey. Onı o taraflardan, Uyğur taraflarından ketirdiler arheologlar ve Germaniya, Almaniya müzeylerine qoydılar. Men o müzeyde oldım. O Turfan kollektsiyası, yani sekizinci asırğa ait yazılar. Türkiy tillerde yazılar. O müzey hadimleri olarnı köstergen vaqıtte pek güzel, pek raat oquylar o yazılarnı. Soñra men sizge aytqan edim, meselâ, atta Orhon-Yenisey yazılarını alsaq bile, cümlelerini, on söz olğan cümleden bugün de üç-dört söz mıtlaqa añlayışla. Yani ne qadar asır keçse de, on dört asır keçse de, bugünde de Öyle bir statik şekilde türkiy tiller ki, çoq deñişmediler. Bunı, ebet, soñra Radloflar, Stomsen ögrendi, men sizge aytqan edim, onıñ deşifrovkasını yaptı. Soñra Radlof devam etti ve digerler devam ettiler. O yazılarnı bugün de yayrağan bütün tarihnen beraber arheologiyanen qoşıp ögreneler ve onı oqulmağan tekstler qalmadı. Tony Huk, Bilge Hakan kimler ediler, bu eserler neçün olarğa bağışlanğan, nasıl vaqialar o zamanda bar edi, bular episi bar tarihte. Şimdi keleyik latincege. Köz ögüne ketiriñiz, biñ yıllar devamında arapça edi ve 1920-nci seneleri başladılar laqırdı etmege, Latince grafikağa keçmek içün. Ebet çoq adam qarşı edi. Büs-bütün qarşı edi. Kötek de çıqa edi. Cenk de çıqmaq mümkün edi, eger de başqa türlü vaziyet olsa edi. Çünki sovetler küçleşken soñ NKVD askerleri, sudları, prokurorları episi, demek, ükümetni tutqan adamlar. Siz bilesiz, 26 senesi, 1926 senesi Bakuda olğan birinci türkologiya konferentsiyasında bu meseleni qoyğan soñ, latincağa keçmek meselesini qoyğan soñ, bir çoq delegatsiyalar yoq dediler. Öyle şey olmaz, keçmemiz. Bizim bir yazımız bar, tarihımız bar, biz deñiştirmemiz. Mına ermeniler deñiştirmedi özüniñ yazısını. Beşinci asırdan başlap aynı bir şekilde yazıları bar. Deñiştirmediler. Amma o zamanda öyle bir siyaset oldı ki, türkiy halqlar, çoqusı türkiy halqlar, sovetler içinde yaşağan türkiy qavumlar, halqlar ve şu cümlede Tacikistan, yani olar da türkiy halq olmasa da, farsiy halq olsa da, farsice laqırdı etken halq ve olar da Sovetlernen beraber, yani sovetler zamanında olar da kirill grafikasına latincağa keçtiler, soñra kirilcege keçtiler. Eñ büyük propagandist latincanıñ eñ büyük propagandisti Asan Sabri Ayvazov edi. Neçün degende bu adam añladı ki, eger de grafika deñişse, Öyle tüşünce bar edi onda, grafika deñişse, bizler daa ziyade ilerilecekmiz, daa tez ilerilecekmiz, daa qolay olacaq çalışma. Böyle misaller ketire edi. Biz, dey, qaç yüzyıl evel topraqnı nasıl qaza edik? Sabanlarnen, ağaç sabanlarınen, atnen. Şimdi nasıl qazamız? Traktornen. Ağaç saban qayda? Yoq. Qaç yüzyıl evel böyle edi. Şimdi nasıl? Başqa türlü. Şimdi elektrik bar. Yüzyıl evel yoq edi. Yani, Asan Sabri Ayvazov misaller ketire. Onıñ içün, dey, böyle bir statik şekilde turmaq mümkün degil. Hayat deñişken sayın, hayatqa uyğun olmaq kerek. Onıñ içün biz, demek, yazını keçirsek latincege, ziyade ilerilecekmiz ve zemaneviy Avropağa yaqın bir halq olıp ilerilecekmiz, degen fikirde edi. Em bu fikirlerni açıq-açıq gazetlerde yaza edi. Ebet, biz bugün köremiz, ne yaponlar grafikasını deñiştirdi, ne çinliler, em olarnıñ tehnikası, tehnologiyaları. Bizden az degil, biñ kere belkim ziyade grafika bu yerde çoq rol oynamadı. Amma bugünde başqa vaziyet. Bugünde biz isteymiz, istemeymiz, olğan şey oldu. O qaldı tarihte. Şimdi biz yañıdan arapçağa, ebet, yapışıp olamamız ve onı şart da degil yapışmaq. Amma bizim latince grafikamız bar edi Qırımda. Biz oğa qaytsaq, çünki onıñ sisteması pek güzel bizge. Misal, men şimdi bütün alfavitni berecem sizge. Bütün alfavitni berecem sizge. Rusça böyle arfler bar, kirilce, ya, kirilce, ya, meselâ, yo, yu, ye ve ya. Bu arifler rusçanıñ özünde problema çıqaralar. Rusçanıñ özünde. Grafik sisteması nasıl olmaq kerek? Barmı bir harf? O harf bir ses bermek kerek. O vaqıtte sistemağa pek uyğun. Amma bir harf eki ses bere. Eki ses bere. Añlaysızmı? Bizge niçün o pek yaramay kele, grammatikamıznı boza? Çünki qırımtatarca, meselâ, yazsaq, adam kâr etti, kâr. Ya? Bu yerde yımşaq a kibi kele. Amma men töşekke yattım. Yattım. Böyle şekilde şimdi yazamız. Köz ögüne ketiriñiz. Barmı sizde? Bar. Men latinca ne bilem. Yattım. Biz böyle yazamız. Bu yerde yod ak de, bu yerde yımşaq ak kele. Böyle. Şimdi köz ögüne ketiriñiz. Singarmonizm qaidesi boyunca bu şekil olsa, yod a şekili olsa, qalın sayıla. Meselâ, yat tım. Amma yımşaq olsa, yımşaq, bir daa güzelce bir misal ketirmek kerek. Meselâ, lâ, lâle. Lâle. Lâleler. Yani yımşaq şekil olsa, yımşaqça, yımşaqqa yımşaq qoşulmaq kerek. Degilmi? Bir misal eger de aytsañız maña, ya harfinen. Yağmur. Yağmur, bu yerde yod a. O yımşaq olmaq kerek. Yani. Taparmız, inşallah. Yayla. Öyle, a? Yayla. Yayla. Kelâm. A? Kelâm o. Kelâm. Selâm, kelâm. Bu yerde l yımşaq. Bilesiñ ne içün l yımşaq? Bizler yımşaq olsa, sozuq yımşaq olsa, o vaqıtte qoşmaq kerek ler çoqluq affiksinde. Meselâ, kelâm, kelâm. Biz yazamız kelâmlar. Kelâmler dep yazmaymız, kelâmlar. Yani söz, kelâm. Bizge öyle, bu yerde l yımşaq. Añlaysıñmı? Ondan körüne, yani ler qoşulamı, lar qoşulamı. Er alda, yo sözüni alayıq. Meselâ, yol. Soñra bar çöl sözü, çöl. Pıltsa, çöl. Mına bu yerde yo yımşaq, biz çünki buğa ler qoşmaq kerek, çöller. Onıñ içün yo yımşaq. Çollar dep olamasın, çöller, yımşaq. Bu yerde yo qalın. Biz yol yazğanda yollar dep yazmaq kerek. Doğrumı? Yol, ler dep yazamaymız. Şimdi biz latincağa keçken soñ, bu problema bir kere çezile. Bir şey qalmay. Köl yazğanda biz yazamız böyle şekilde. Şaymı? Yol yazğanda biz yazamız böyle şekilde. Problema qalmay. Yani bir grafema, bir ses bizge latince pek uyğun. Ebet, spetsifik harfler bar. Yani qırımtatarca q, ğ, n, c kibi sesler bar. Olar, ebet, bugünde problemasız çezildi. Men şimdi bütün bu sistema berecem, amma, meselâ, bugünde q böyle alınğan, ğ böyle alınğan, n böyle alınğan, c, c türkçedeki kibi böyle şekilde alınğan. Onıñ içün em de otuzıncı seneler, em de bugünde de bu problema tura. Atta bizim ürmetli ocamız Adile Memetovnanıñ başlığında bu yerde latin grafikasınıñ komissiyası çalışqan edi, ocalardan ibaret, qaç aylar devamında latin grafika esasında Orfografiya qaideler degen kitapçıq da çıqtı, eger siz unutmağan olsañız, o kitapçıq bugün de bar. Şimdi men daa bir qaç söz qoşayım, soñ başlacam sizge bermege grafika. Tair oca, sen çıqacañ yuqarı ve menim közlügim ketirecek. Yoqsa men, men mındamı portfelim? A, portfelimde. Portfelimde. Portfelmi, portfelmi doğru? Portfel ili portfel? Nasıl doğru? Portfel. Yoqsa portfel? Bizim bir ocamız bar edi, Vradi. O ğarip ne dedi? O pek oşlu adam edi. Pek büyük farqı bar, dey. Pek büyük farqı. Çünki portfelde dokumentler alınıp barıla. Portfelde dokumentler. Añlaysızmı? Yani ferqı yoq. Yalıñız böyle ağzaviy ferqı bar. Qırımda 28 senesi resmiy olaraq latin grafikasına keçildi sayıla. Amma siz o zamannıñ matbuatını oqusañız, 28 senesi daa yalıñız başlanğıç edi. Eger de Yeñi dünya gazetasını alsañız, anda demek başlay bir ufaçıq köşede bu qadar latince, gazetniñ içinde bir köşeçik, bir ilân latince. Onı da soñ toqtattılar. Halq begenmedi, keçip olamadılar. Soñ yañıdan başladılar köçürme partiya propagandasını, propagandanen beraber yañıdan başladılar ve Yeñi dünya gazetası latincege, latincağa keçti 1929 senesi. 1929. 29. Amma resmiy 1928 sayıla. Resmiy. Ve bite 1938 senesi. 38 senesi kimsenen diskussiya etmediler, kimseden aqıl da soramadılar, fikir de soramadılar, aman da bir dane postanovleniya, partiyanıñ bir buyruğı, 38 seneniñ iyül ayında, yazda bir keretin kirilcege keçtiler, soñra başladılar qaide uydurma. Soñra başladılar. Latincağa keçkende başta qaideler, programmalarnı yaptılar, alifbe programmasını, er şey yaptılar, azırlandılar. Amma kirilcege keçkende bir şey azırlamadılar. Kene şükür Alla, aqıllarına yetken ki, o zamannıñ adamları, olân, deyim, qırımtatarlarıñ aqılları yetken, bu spetsifik harflerni q, m, Ğ ve C. Ne duyasız bu yerde? Kirill grafikasından çıqarı çıqmadan, grafikanıñ içinde eki ses qoşıp, meseleni çezdiler. Eger böyle yapılmasaydı, qırımtatarlarına pek büyük problema çıqacaq edi, 1938 seneden başlap, SSR yıqılğance, 91 senesi dekabrde. Neçün? Men qayttım Taşkentten Qırımğa qorantamnen beraber 93 senesi, 1993. 93-te. Taşkent pedinstitutında, Nizami adına pedinstitutta, özbek sekretarı otura edi bu mehanik maşinkada, basa edi özbekçe tekst, soñ o tekstni alıp, çetke, yañıdan oqup çıqıp, yañıdan oqup çıqıp, qoya edi böyle belgiler. Eger de özbekçe q olacaq olsa, böyle yazıla edi. Özbekçe nasıl daa harfler anda bar edi? Yani, ö olacaq olsa, böyle yapar edi. Ve ilâhre. Yani bütün bu işaretlerni maşinkadan keçirgen soñ elnen qoya edi. Tek tipografiyalarda bar edi bu, çünki maşinkalar Özbekistanda çıqmay, olar çıqa başqa zavodlarda, kirilce arifler bar, spetsifik arifler yoq. Olar spetsifik ariflerni elnen yapa ediler. 93 senesi, 1993, o çoq yüz yıl evel degil, daa yaqında. Soñra kompyuter çıqqan soñ, ebet, olar latincağa keçtiler. Latincası da çoq ne degil, olar inglizce, inglizce aldılar latinceni de, o çoq güzel kelişmedi olarğa, amma neyse. Amma qırımtatarları otura maşinka başına kirilce, ne istese yaza, bir şey deñiştirmey. Men sekseninci seneleri sovet ordularında hızmet ettim, Uzaq Şarqta, Dalniy Vostokta. Bir kün maşinkada oturıp tekst basam, bir subay keldi, ofitser, Vı na kakom yazıke peçatayte? Men dedim, na krımsko-tatarskom. A şto, govorit, netu izmeneniy nikak? Ya govorю, net, kirillitsa sto protsentov. Ni odnoy bukvı ne menyaya, yedinstvennoye, şto mı delali, parlıy, grafiçeskiy parlıy, parlıy, parnaya grafika vırajaet odin zvuk. A bu yerde aksine, ya? Odna grafema, dva zvuka. A bu yerde eki grafema, bir zvuk, bir ses, eki grafema, bir ses. Böyle etip, neyse, bugün de, Alla qısmet etse, endi kompyuterler çıqtı, başqa sistemalar, endi qolaylaştı sistema, çünki, meselâ, siz özüñiz qoymaq mülkün, bir de bir harfnı saylap qoymaq mülkün, nasıl harf isteysiz, bir simvol, soñra raat-raat basmaq. Yaqında Germaniyada edim, oturdım kompyuter başına, rusça basıp olamayım, anda bütün latince şriftler, bizde kirilce bar yanında, anda yoq da kirilce yanında. Qararnen, mehanik sürette qararnen tapasıñ, çünki ögrenesiñ, lı qayda, mı qayda, şay etip qararnen. Meselâ, rusçanı qoysañ da, rusça qoyasıñ, amma klavyan qaysı yerinde o arif? Mehanik surette bilseñ, tapasıñ. Üç-dört kere basıp, arifni tapasıñ. Köz ögüne ketiriñiz, anda, meselâ, barasıñ, kirilce qoyasıñ, meselâ, ya, ne dey, smarş. O maşinkada basıp olamaysıñ. Ne qadar olsa da, eger de bizdeki kibi yanında kirilce ve latince, yahut mında episi kirilce da, Baş neler, tab, klavyalar. Problem onda. Şimdi biz, bizim Qurultay qabul etti, bilesiz, 1991 senesi latince grafikanı qabul etti. Resmiy olaraq Qurultayda bu mesele baqıldı. Qurultaydan evel komissiya çalıştı ve qabul ettiler. Nasıl grafika qabul ettiler, men sizge kösterecem. Mına bu grafikanı bizim Milliy Qurultayımız, ekinci Milliy Qurultayımız, birisi edi 1901 Qurultay, 17 senesi. Bu 1991-de oldı ekinci Milliy Qurultay, mına bu grafikanı qabul ettiler, şimdi biz ondan oğraşacaqmız. Bunı qabul etken soñ bu grafikanı çıqardılar Qırım Yuqarı Şurasına, Verhovnaya Rada Krıma, vot, postanovleniye, rukovodstvuясь punktом şest statyi 137 i tak dalее, pereçislâya, Konstitutsiyi Ukrainy, Zakona Ukrainy i tak dalее, Verhovnıy Sovet postanovlâyet vvesti alfavit krımskotatarskogo yazıka, osnovanıy na latinskoy grafike. Sostoyaşiy iz tridtsati odnoy osnovnoy i odnoy doполнительноy bukvı, priлагается dep yaza. Перевод письменности крымскотатарского языка на новый алфавит осуществить поэтапно и завершить до первого сентября 2002 года. Сегодня тринадцатый год. До первого мая девяносто седьмого года утвердить состав республиканской комиссии по этой графике. И так далее. То есть полное нормальное постановление. Soñra ne oldı? Başqa adamlar keldi Verhovnıy Radağa ve olar bunı sanki qabul etmediler, ale daa yüremiz qabul etilgen, qabul etilmegen. Amma bizim milliy, milliy Qurultayımız qabul etti. Şimdi men olarnı birer-birer yazacağım ve sizler de yazacaqsız. Çünki soñra siz aytmacaqsız, bunı qaydan aldıñız? Bu bizim Milliy Qurultay qabul etken grafik sistema. Bu sistemanı komissiya, qırımtatar ilim adamları işlep çıqtı. Bir ucundan başlaymız. Soñra tecribe etecemiz, Tair oca. Çünki bu tekstlerni netmek kerek olacaq, bu grafikada tekstlerni ve er bir talebeni qoluna berip oquttıracaqmız. Men bellesem, ağır olmaz sizge. Ağır olmaz, inşallah. Başta yazam men kirilce, qıyas etmek içün. Bu A ya. Peçatnıy variant, bu basma variantlarını yapmayıq. Adile Memetovna mına bu. Bu da aynı şekilde AA. Ya? Aynı şekilde. Kirilce B. Latince. Büyük harflerle yazayım. Büyük olsun. Büyük olsun çünki küçükleri öyle de belli ya. B, B. V. Epimiz yazamız. Bu çoq güzel degil eken, ocam. Neyse. Mına buña ayrıca emiyet berelim. Ğ. Añlaşıldımı? Ğnen Qniñ arasında az buçuq bir ne bar. Mına bu Ğ, eger de böyle olsa, Q. Mına bu Ğ, yani bu elementi bar qırımtatarcada. Q arifinden ayırdı olaraq. Ve. Şekilde. Yoq, zararı yoq. Bu aynı olar ğaliba. Yoq, olmasa. Y harfine kelgende, bu yerde biz bir şey yazmayıq, yalıñız mında misal olaraq ketire yel sözüni, yel sözüni, çünki bu y, eger de biz onıñ sesini berecek olsaq, böyle yazılmaq kerek. Evet. Añladıñızmı? Bu harf degil. Onıñ içün o yazılmay. Yalıñız bu yerde misal ketirile. Bugün de bir çoq adamlar, bir çoq adamlar, olar bunı şaşmalaylar. Olar belliyler bu y türkçede de y, yahut qırımtatarca, latince y. Barıñ, ana o fontanniñ artında bir restoran bar. Onıñ adı Yeşil ada. Olar nasıl yazğan? Böyle yazğan ahız. Yeşil ada. Soñ men direktor, restoran direktorına aytam, Olân deyim, ne bu yeşil degil, bu yerde eşil dep yazılğan. Eşilmek sözü bar. Provalitsa v propast, eşildi pol, teşildi. Añlaysızmı? Olân deyim, şay ettiler maña, kimse, kimseden konsultatsiya almağan, kimseden ne almağan. Amma yazmaq kerek edi böyle şekilde. Añlaysız, ya? Bu, bu vaqıtta yeşil oqulacaq. Bu yerde eşil. Bunı böyle şekilde. Amma harf olmağan içün biz onı yazmaymız, tek misal ketiremiz. Devam etemiz. Yazmaq kerek olsa, özüm Evet, yazmaq kerek olsa. Aynı şekilde yoq. Aynı şekilde yoq. Onıñ, demek, grafik sistemasında nesi yoq. Bu yerde misal olaraq yol dep yazamız. Eger de harf olaraq yazacaq olsaq, mına eki grafemadan ibaret mına bu olacaq edi. Böyle şekilde olacaq edi. Böyle harf olıp olamaz. Kördiñizmi? Atta bile variantları yoq. Bu harflerniñ variantlarını da ketiremaymız da. J. Hiç yazamam. J. Latince böyle şekilde berile. Nu, büyük harf olsa, bu ufaq harf. J. Mesela yazacaqsıñ, yazacaqsıñız müjde degen söz. Mesela. Müjde ne demek? Müjde. Müjde var, müjde. Yani radostnaya vest. Hayırlı haber. Müjde. Müjde yazğanda böyle şekilde. Bu büyük arflerde noqta qoyulmay, bilesiz, ya? Noqta küçük arflerde qoyula, amma men qoydım er alda ayırmaq içün, şaşmalamamaq içün. Rusça Z, latince Z. Şaymı? Mesela, Zeytulla. Rusça İ. Er alda qoyayım noqtasını. Balaban arf olsa, i qoyulmay. Bazı yañlışlar bar. Mına bu i arfını alıp, ya yapacaq olalar, ya. Meselâ, qaldı yadımda. Böyle esimde yani. Böyle olurmı? İ adında olacaq. O bizim gazetlerden men ketirem misaller. Yani adamın aqılına kelmey. Ya olması içün mıtlaq böyle olmaq kerek. O vaqıtte ya. Ya böyle olsa i a. İ adında. Soñra. И краткое. Вот и краткое как раз и здесь. Mına bu belgi. Bu i kratkaya yerini alacaq. Başqa türlü nasıl olacaq? Meselâ, may dep yazar. Mayıs. Mayıs. May. May olacaq olsa, may ayı, may. Mayıs, qırımtatarca mayıs. Devam etemiz. K, aynı şekilde. K. Aynı şekilde K. Deñişmey. Ve qırımtatarca Q. Bu kiril grafikasında. Bu yerde büyük arfnen yazacaq olsaq, böyle şekilde yazılır, Q, Q. Küçük arfnen yazacaq olsaq, böyle şekilde. Añlaştı mı? Q. Meselâ, qayda ketesiñ? Qayda? Qay da. Kayda dep yazamazsıñ ya? Öyle söz de ne añlayacañ, bir şey kayda ne demek? O türkçe öyle söz yoq, kayda. Onıñ içün biz tatarcadan er alda çoq uzaq ketmeyik. Qırımtatarca bu şekilde başqa türlü olamaz. Meselâ, atta bazı adamlar dey, ne içün Qırımnı siz böyle yazasız? Ya? Qırım dep yazasız. O qadar alışqanlar ki, o qadar alışqanlar ki, böyle yazmaq, hiç vazgeçip olamaylar. Hiç. Amma qırımtatarca Qırım dep olamazsıñ. Qırım, Qırım, Qır, Qırım. Qırım dep olamazsıñ. L harfı belli. Meselâ, lâle. Men bu ne elyazma variantını yazam, yani bu nesiz lâle. Bu a yımşaq olğanı içün bir belgi qoyasız üstüne, lâle böyle doğru şekilde çıqa. Amma qoymasañız da, L yanında A er vaqıt yımşaq. Başqa tilden kelgen sözler de olmaq mümkün, mına larişes kibi. Lârişes değil, larişes, iskusstvo, ya, sanat. O yerde A, larişes. Amma qırımtatarca söz olsa, nasıl söz olsun, ep bir yımşaq kele. A, L-niñ yanında. Lâleden başlap, daa nasıl sözler bar? Lâqayt, lâçare ve ilâhre. M harfı aynı şekilde. N harfı böyle şekilde. Ve Ñ harfı Kirillca böyle, latince tilden yazğan. Evet. Tilden yazğan. Demek, mında quyruqnen yazğan. Neyse, o başqa. Añlaşıldı mı bular? Yoq, bu yerde daa bir sıra aysa men daa bir sıra yazayım. Soñra silerim, devam etmek içün. O sesi aynı. Aynı şekilde. Rusça, mına bu yerde endi rusça yoq. Bu yerde ö. Bu yerde qırımtatarcası yoq edi, latinca, ya? Yoq. Qaysı arif edi? Yo. Yo. Sildim men ğaliba. Ortada. Bu, ha, bu da bir ortada keldi. Bu yerde köresizmi? Yonı ve yeni yoq şekilleri. Öni rusça yoq. Öni rusça nasıl yazacağım? Hiç bir türlü yazamazsıñ. Onıñ içün bizge problema çıqar edi. Onıñ içün pek balaban problema çıqa bizge. Atta bugünde biz TNU ocalarınen qavğa etemiz bu meselede. Olar deyler, siz aytqanıñız, aytqan şeyler doğru degil. Biz kök dep aytmaymız, kök dep aytamız. Kök dep aytamız amma, amma, bir amması bar. Kök dep aytqanda, çoqluqta biz ne qoşamız? Çoqluq affiksini. Kökler. Koklar dep olasızmı? Yoq. Lerni neçün qoşasız? Çünki bu yımşaq. Biz o qadar alıştıq, bu harf olmağanda, meselâ, bu harf olmağanda qırımtatarca, o qadar alıştıq kirill grafikasında, telâffuzımız da deñişti. Telâffuz, произношение. Telâffuzımız deñişti, aqiqaten. Mına Uriye Edemovanıñ laf etkenini eşittiñizmi bir vaqıt, yazıcımız Uriye Edemova? Yoq. O kök dep eki dünyada aytmaz. Kök. Yahut o ömür demiy o, ömür. Ömür. O böyle aytamaz a qız. Ömür. Ömür dep ayta. Yani o Baydar avalı, o hanım Baydar avalı, Baydar ava tarafından öyle bir olğan ki, tilini deñiştirmedi. Em de özbek filologiyasını bitirdi, rus degil. Onıñ içün, yani bu grafika onıñ telâffuzını deñiştirip olamadı. Em de çoq adamlar, yalıñız o degil, men eskide çoq adamlarnı, şu cümleden Şamil ağalar, başqalar, olar laqırdı etkende biz kibi laqırdı etmey ediler. Biz kirill grafikasında ögrengenimiz içün biz belliymiz o, rusça o, er vaqıt o, tatarcada o. Amma qırımtatarca bazıda o, bazıda ö. Daa bir şey bar. Eger de diskussiyağa kirişseñiz, sizni taqlit etken vaqıtte, yahut sizge qarşı olmaq içün, sizni yañlış köstermek içün olar aselet, aselet ahız, kök dep aytmaymız da dey. Olân kök dep demeymiz bizler. Kök, kök. Yahut ana nede bar, bir aktrisa qart qaqaç sözüni ayta, ağla köstermesin. Bütün canı cigeri çıqa içinden. Qart qaqaç deyler. Olân ondayın, ondayınmı qe? Qart qaqaç de. Kene qart qaqaç. Ne kerek onı qoyurtmaq? O derecege ketirmek ki, bütün canıñ cigeriñ çıqacaq eki söz aytqance. Ondayın neler bar, o problemalar bar. Siziñ opponentleriñiz, opponent, sizge qarşı bu grammatikanı añlatqanlar, er vaqıt aytıñız, qoyurtmañız, kök degende, ö demeñiz, kök deñiz, kök. Em onıñ içün bizler qoşamız. Vaqıt, vaqıt kelir, bir qaç yıllardan soñ, belki 20-30 yıllardan soñ, kökni kök demezsiz. Kök. Çünki ler, kökler. Köz dep aytamızmı biz? Köz, aqız. Çünki qoşamız ler, onıñ içün bu. Bunı yımşaq olğanını köstermek içün rusçada böyle neler qullanalar, yımşaqlıq işareti, köz. Añlaşıldımı? Onıñ içün bu büyük problema bu. Allah qısmet etse, sizler onı ayırmaq kereksiñiz filolog olaraq. Yetmişer yaşlı adamlar inatlanalar. Men dedim, mına balalarğa añlatqan vaqıtte, nasıl ögreteceksiñiz qırımtatarcanı? Eger halınğa halın deseñiz, çünki singarmonizm ögretesiz, halın seske halın qoşula. Meselâ, qol, qollar. Qol, ler dep olamaysız. Çöl, çöller. Köz, közler. Dudaq, dudaqlar. Ne içün? Qalınğa, qalın, yımşaqqa, yımşaq, incege, ince. Şay. Soñra daa bir neler bar singarmonizmde, yalıñız bular degil dudaqlıqta, daa başqa neler de bar. Amma köz ögüne ketiriñiz, biz buğa riayet etmesek, tilimiz kitecek. Bizim tilimiz singarmonizmniñ, yani ses uyuşıqlığın bütünini almay, oña biz könemiz. Meselâ, türkçe geliyor degende, geliyor. Qırımtatarca olsaydı? Yor, yorğa mümkün qoşmaq, eger de söz başında olsa. Bir dudaqlıq, doğrumı? Yani eki ecağa üküm süre dudaqlıq qaidesi. Amma türkçede geliyor mu su nuz. Onda bir türlü sıñır yoq. Yazıldımı dudaqlıq? Bütün kite dudaqlı. A, qırımtatarcada eki ecağa üküm süre, eki ecadan soñ üküm sürmey. Bunı grammatikada siz keçesiz. Meselâ, meselâ, o dudaqlı olsun. Dudaqlı olsun. Tuttum. Bundan soñ tuttunmu demeymiz, tuttunmı? Tuttum, tuttuñmı? Endi üküm sürmey dudaqlı. Tuttuñmı? Añlaşıldımı? Qırımtatarcada, türkçede soñunace. Bugün de eñ yengil grammatika bütün dünyada. Eñ yengil grammatika türkçe. Eñ yengil. Men eki yıl ders berdim nede, bu yerde bir ne bar edi, Tavriçskiy ekologo-politologiçeskiy universitet, eki yıl, bir 20 yıl evel. 14 talebe rus balaçıqları, bir dane Zeynep degen qız bar edi aranda, bir qırımtatar, qalğanı bütün rus talebeleri. Dört-beş ders keçtik, sistemanı men añlattım. Diktant yazamız, a qız bir hata yapmaylar, hatasız. Soñra çağırttım Muammer ocanı, bizim din ocamız bar edi. Men dedim, saña bir fokus kösterecem. Bu talebeler türkçe birisi qonuşmay, tek selâm bile. Amma diktantnı, dedim, hatasız yazalar, mümkün degil, dedim. Aldı, yarım saife oqudı, diktant, türkçe kitaptan. Soñra cıştırdıq ana yazğan talebelerniñ diktant yazğan defterlerini, başlay qıdırma, hata tapamay. Bu nasıl şey? Men dedim, şey, olarda degil, türk grammatikasında. Dudaqlımı? Bütün dudaqlı. Ne bar şaşmalama? Şaşmalamaysıñ. Yımşaqmı? Yımşaq. Böyle mi? Böyle. Er yerde bir öyle bir qaide ki, ruslarda ne deyler? Pravila i isklüçeniya. Sotni, tısyaçi isklüçeniy vsegda, v každom pravile. A zdes net isklüçeniya. Pravila deystvuet bez isklüçeniy. Yalıñız ne bar? 17 dane fiil bar. O şivi, şive tesir ete. 17 dane fiilni aqılda tutmaq kerek. Nasıl fiiller? Mına bazı bizim balaçıqlar ayta, alır demey de, alar dey. Ketirir demey de, ketirer dey. Böyle etip 17 fiil bar. Bu yerde esas ne? Ir, ür. Bu eki afiksni aqılda tutmaq kerek. Alır, kelir, ketirir, barır, barar degil, barır ve ilâhre. Şay etip 17 fiil bar, olarnı aqılda tutmaq kerek, bu edebiy til sayıla. Bu bir. Ve ekinci aqlıñızda tutmaq kereksiñiz, pek çoq hata yapalar şimdi gazetlerde de. Meselâ, suşnost. Rusça. Olar onı nasıl alğan? Deystvitelnost, suşnost, barlıq dep alğan. Barlıq. Yüz kere aytasıñ. Yoq ondayın termin, barlıq. Biñ yıl qırımtatarlarında bar edi termin, varlıq. Böyle yazıla. Böyle bir qaç söz bar. Mına, meselâ, torgovlâ. Alış-veriş. Alış-verişni alış-beriş dep aytasızmı? Alış-beriş nasıl aytacaq öyle, qırımtatarca edebiy tilde alış-veriş. Soñra baqıñız, meselâ, vot spodruçno degen söz bar rusça. Qırımtatarca nasıl olacaq? Spodruçno. Nasıl? Yoq, spodruçno. Elverişli. Bu daa elveriş, eto eşço luçe, elverişli, to est podruçno. Elverişli, siz onı elberişli dep yazamaysız da, elberişli. Ebet, biz edebiy tilde ber yazamız. Ber. Da, edebiy tilde ber, doğru. Edebiy tilde bar, bar. Barmaq. Amma öyle sözler bar ki, tarihten kele, tarihte böyle fiksatsiya olunğan ve onı bugün de deñiştirmek mümkün degil. Alış-verişni alıp-beriş yazmaq, elverişlini elberişli dep yazmaq mümkün degil, tarihiy şekilde. Ve daa bir söz bar. Bütün Qırım hanlığı zamanında ve ondan da evel nalognı nasıl ayta ediler? Nalog. Vergi. Bugün de bergi dep yazalar. Çünki tarihten bilmegen. Öyle bir qaç sözler bar, üç-dört söz, olarnı aqılda tutmaq kerek. Mına, meselâ, rusça büyük til, şekillengen til, amma tarihiy şekilden öyle bir neleri bar ki, onı bugün olar uydurıp olamaylar. Meselâ, olar Hanri Haynege Hanri Hayne demeyler da, olar aytalar Genrih Geyne. Barıñ, Germaniyada qıdırıñ Genrih Geyneni, kimse bilmey. Kimseniñ aqılına kelmez, kim aqqında söz kete. Bu men aytqan Muammer oca bir kün maña evge kele, musafirlikke. Men deyim, Muammer oca, saat sekizde keliñ, sekiz nol nolde pilâv azır olacaq. Ve o, pilâv turmamaq kerek çoq. Tursa, başqa türlü pilâv ola, e, bir botqa kibi ola. Sekiz nol nolde mende olacañız. Yahşı, ocam. Olân sekiz oldı, yoq, sekiz buçuq yoq, doquz yoq, doquz buçuq. Doquz buçuqta keldi. Men deyim, Muammer oca, ne içün keç qaldıñız? Olân dey, Bir saatten berli, dey, yürem mına siziñ eviñizniñ yanıñızda. Ve adamlardan sorayım, bu soqaq Kokolâmı diyorum. Añlamıyorlar, dey. Kokolâmı? Burada, dey, Gogolâ, on hoçet sprosit, eto ulitsa Gogolâ? Po ças on hodit, spraşivaet, eto, eto Gogolâ, on hoçet sprosit, a eto Kokolâ, net, ne Kokolâ. Kokolâmı diyorum, añlamıyorum. Daa bir ocamız bar edi, yaqında ketti, Türkiyege qayttı. Ali Riza. Ali Riza mingen marşrutkağa ayta, Bu marşrutka Moskalisağa baramı? Yoq, tüşe. Ekinci maşinağa otura. Moskalisa? Yoq. Üstüne yazılğan dey Moskalisa. Moskaltso. Moskalisa. Kim bilecek? Yani, onıñ içün deyim, eger de edebiy tilden çekilseñ, çeşit türlü situatsiyalarğa, variantlarğa, başqa türlü netice çıqmaq mümkün. Tak, devam etemiz. Bunı şimdi men sileyim size. Bu yerde silecem, ya? Bu yerde. Böylecek. Bu qolay eken bir taraftan, Tair oca. Bizim zanamızda, zamanımızda böyle şey yoq edi. Tak, bu yerde ö yoq. Yazmadıq p. Rusça p. Latince r. Ya? Kirilce r, latince böyle şekilde. Bular qolayca. Mına bu yerge ebet emiyet bermek kereksiñiz. Meselâ, türkçe bu söz C. Cafer yazacaq olsañız, bu arfnen başlaycaqsıñız. Amma, meselâ, italyanca K. İtalyanca. Er alda latin grafikası da bazı halqlarda başqa türlü qabul etilgen, başqa türlü sesnen berile, T. Aynı ya, amma küçük variantı böyle. U. Böyle şekilde. F. F. Men olarnıñ adlarını aytmayım, çünki adlarını aytsaq, anda adları da olarnıñ başqa türlü. Büyük nesini yazayıq. Ufağı Hepsini büyük yazamız. Şimdi yazdıñızmı epiñiz? Bu tarafını silelim. Mına baqıñız, ekinci kere rast kele, rusça tse. Latincesi yoq. Tse. Eger de biz onı yazacaq oltaq, olsaq, meselâ, Klara Tsetkin, Klara Tsetkin, biz yazacaqmız böyle şekilde. Tsetkin. Añladıñızmı? Tse yoq. Bu yerde, mına, bu yerde coyuq bizge. Eki harfnen bir ses. Kirilce olğan vaqıtte biz ebet Klara Tsetkin dep yaza edik. Tsetkin, ya. Böyle şekilde. Yani eki harfnen degil. Kirilcede bu ses, ses bar ve harfı bar. Bugünler, bugünde Türkçede meselâ Washington yazğan vaqıtte olar böyle yazmay da. Washington böyle yazmaylar. Washington inglizce yazılğan kibi, yani W ve böyle şekilde yazalar, ya, Washington. Çünki amerikanca, inglizce öyle yazıla. Olar onı özleştirmeyler. Biz de, meselâ, kirilce qullanğan vaqıtte, Klara Tsetkinni yazğan vaqıtte, ne kerek edi bizge Tsetkin dep yazmağa, çünki onı kirilcanıñ özüniñ harfleri bar. Aynı şekilde, nemsece adlar, inglizce adlar, episi keregi kibi, mına, olar yazğan kibi şay yazalar. Bu yerde yahşı olmaq kerek. Washington. Doğrumı? Tak, Tsetkin. Böyle sözler az, amma, amma bar da, meselâ. Qayda baracaq? Ç. Rusça Ç. Bunıñ tarihı bar. Otuzıncı seneleri qabul etkende latin grafikasını, bu harf edi C. Añlaşıldımı? Ç böyle edi. Bu edi C. Yani bugündeki kibi, türkçedeki kibi degil. Amma bugün de biz böyle alsaq, öz-özümizge zarar ketirecekmiz. Zarar ketirecekmiz. Çünki biz, bizde bir nümüne bar, işlengen güzel bir grafika, nümüne, biz onı ayrı özümizge, demek, özgün sözlerni, özgün harflerni aldıq, bir şey coymadıq, amma yazğan vaqıtte mıtlaq biz riayet etmek kerek bu qabul etilgen latin grafikasını. Bu yerde unutmazdan evel aytıp qoyayım da, pek balaban bizim daa bir problemamız bar. Meselâ, biz yazamız kiril harflerinen müendis. Da? Mına bizim universitet müendislik ve pedagogika universiteti. Ne arapçağa, ne türkçege, ne bir şeyge oşamay. Bir luğatlardan tapıp olamazsız. Bu degil yalnız, biñlernen öyle söz, biz onı keregi kibi yazmağanımız içün ve latince grafikada qullanmağanımız içün tamırdan yañlış yazamız. Olmaq kerek edi. Böyle şekilde. Alın luğatlarnı, taparsız. Men bunı niçün aytam? Men fikrim böyle, arapça ve farsice kirgen sözlerni, qırımtatarcağa kirgen sözlerni, kene qaytaram, arapça ve farsice alınma sözlerni türkçedeki kibi yazmalı. Çünki biz şimdi başlasaq öz başımızğa uydurmağa, Belâ olacaq başımızğa. Yani bu grafika işlengen, mına biz keçtik, meselâ, latin grafikasına. Amma kene yazamız böyle şekilde. Böyle şekilde. Böyle şekilde yazamız, meselâ, kene böyle. Ne demek o? Ne demek o? Ne tamırı belli, ne sesi belli. Ne luğatı bar, ne bir şeysi bar. Biz bütün başımızğa belâ. Onıñ içün arapça ve farsice alınğan kelimeler, mühendis yalıñız degil, dünyanıñ sözleri bar, arapça ve farsicedan alınğan söz. Olarnı türkçe olğan kibi yazsaq, biz kâr etermiz. Eger yazmasaq, zarar etermiz. Bütün orfografiyamıznı bozarmız. Bugün kene de, şükür Alla, türkçe bir-eki luğatlar bar da, qalın luğatlar. Biz o luğatlardan faydalanıp til ögrenemiz. Yani arapça, farsice sözlerni qaydan alacañ, añlaşılmağan sözlerni? Meselâ, müttehim. Müttehim, obvinâyemıy. Siz onı qaysı luğattan alacaqsız? Ya da mütehem, obvinitel. Onı alasız, qalın Develioğlunıñ luğatı içinde qıdırasız. Eger de mütehim dep yazsañız, tapasız. A mütehim dep yazsañız, tapamaysız bir şey. Onı sesini keliştirip, harfını, şeyini şay etip qıdırasız, tapasız ve qullanasız. Zararı barmı bizge, meselâ, böyle yazsaq? Aytqan vaqıtte aytıñız, müendis deñiz, bir problema yoq, çünki ağzaviy til bar. Rusça da aynı. Moskvalılar laqırdı etkende nasıl laqırdı eteler? Aslı da orfografiyağa riayet etmeyler. Laqırdı eteler böyle şey. Amma yazğan vaqıtte pışol dep yazmasın. Doğrumı? Mına aytqan vaqıtte pışol. Söz, laqırdı. Amma yazğanda, o, böyle şekilde. Aynı da bu ağızda olsa, probleması yoq, müendis olıp çalışa. Amma yazğanda orfografiyanı, çünki bu til bizge kerek yalıñız bugün degil, yarın ve öbürs kün ve da dünya turğance kerek, biz o tilnen beraber ilim kötermek kerek, fizika, himiyalarnı kötermek kerek. Algebralarnı kötermek kerek. Eger biz şimdi, aydı, özümiz başımızğa bir şeyler olur. Yoq, olmaz. Bugün de bilesiz, bizim pek büyük yazıcımız bar, familiyasını aytmayım. O dey, biz öyle aytmaymız da. Men deyim, siz isteysiz, nasıl aytasız, öyle yazmaq. E, öyle dünyada öyle til yoq. Ne inglizce, ne fransızca, ne romence, ne italyanca. Aytılğan kibi yazğan til yoq, ne rusça. Bar orfografiya, orfoepiya ve laqırdı tili bar. Er bir tilde öyle. Onı şimdi eger de aytqan kibi yazmağa başlasaq, men bir türlü aytam, sen başqa türlü aytasıñ. Sen aslı da keliştirip olamaysıñ, meselâ, istemeysiñ keliştirme, sen daa bir türlü. Şay etip bütün til ketecek. Kim qayda tarta, anda. Bugün men sizge misal ketireyim. Altı ay men Almatada oldım, Qazahstanda doktorlıq dissertatsiya qorçaladım. Altı ay men oğraştım, dokumentler azırladım bu protseduranı keçmek içün. Men añladım ki, yazıqlar olsun, bular, yani Qazahstan qazahları otuzıncı seneleri bu yolnen ketkenler, kak govoryu, tak pişu. I segodnâ eto straşno. Lübomu akademiku podohod, k lübomu akademiku, e, o akademik tam 100% yazıp olamay. 100% doğru yazıp olamay qazahça. Çünki öyle bir qarıştırğanlar aqız, o öyle de qarışıp kite. O qarışıqlıqnı sisteması yoq, sistema. Aqıllarına ne kelgen şay. Men altı ayın içinde o qadar qıynaldım ki, olân dedim, ya bu yerde böyle yazılsa, neçün bu yerde başqa, neçün, bu, bu söz başqamı, tamırı başqamı? Qarıştırğanlar. Yazıqlar olsun. Kene yahşı bizde öyle olmadı, çünki bizde çobanzadeler bar edi. Çobanzadeler bar edi, onıñ içün qarışmadı. Tak, bunı bitiremiz, Ç, Ç arfine keldi. Ayse, kelecek derste az buçuq devam etermiz, yoqsa bitireyikmi? Yoqsa bitireyikmi? Dört arf. Dört arf. Tez-tez ne, Ç-ni yazdıq, C-ni yazamız. Kirilca böyle. Latince böyle biz aldıq. İ böyle aldıq. Eger i olsa, başında noqtaçıq olur. Ş-ni böyle aldıq. Tak, mına kirilce Ş yoq, latincede yoq. Onıñ içün nasıl yazacaqsız? Meselâ, Saltıkov-Şçedrin. Yoq. A, maşallah, Ş, Ç. Böyle yazacaqsız. Şçadrin. Añlaşıldımı? Eger bu sözni yazacaq olsañ, Şçadrin, a kak eşço? Şçedrin. Rusça yazğanda, vot gde mı proigrıvaem? Men özüm aytam, vot Şçedrin, v russkom yazıke est Şç. Şç mı ispolzuem i Bir grafema, bir ses. Latincede başqa. Böyle ses yoq. Bu spetsifik sesler. E, bu şekilde. Soñra mına rusça bar. Onıñ nesi yoq? Latince variantı. Ya? Latince variantı yoq. Biz yalıñız bilemiz bu mesele böyle şekilde, eger söz yazılacaq olsa ve ya. Ya da yoq. Yani yotlaşqan sesler yoq. Eger de yazacaq olsaq, böyle şekilde yazacaq, yani söz başlasa. Bularnıñ ekvivalenti yoq. Ya, yu, yuqarıda edi ye ve yoq. Dört sesli variantı yoq. Añlaşıldımı? Kelecek derste men bir-eki slayd kösterem sizge. Bu olacaq 25 dekabrde. Ve Alla qısmet etse, daa bu yazını da devam etermiz ve nümünelerini qoluñızğa berip, oquttırıp baqacam sizni. Yahşımı? Selâmet oluñ. Sağ olun hocam. Da, sağ olun. Tak, Tair oca, men sizge qulağımı qaytaram. Bu neni er alda ne yapmaq kerek olacaq?